Niam hluas nrhab rau txiv laus Aim mas zoo nyob kawg. Yog ib zaj neej neeg uas tshwm sim los ntawm ib co kwv tij Hmoob nyob rau lub teb chaws Los Tsuas. Nyob zoo tsoom niam tsoom txiv thiab tsoom me phooj ywg txhua leej txhua tus. Zoo siab hnub no tau rov qab los ntsib nej dua ib zaug ntxiv nyob rau saum huab saum cua no thiab. Kuv los ntsib nej nyob rau hnub no, kuv kuj yuav rov qab los tham txog ib zaj me neej neeg, hais txog txoj kev sib daj sib deev nyob rau saum lub txaj lub chaw xwb. Yog li ntawd, kuv thov caw ib tsoom me tub ntxhais hluas uas tsis tau muaj lub hnub nyoog 18 xyoo kom nej tawm mus, ho cov uas muaj lub hnub nyoog lawm thiab nej cov uas nyiam peb tham sab sij huam lossis yog dab neeg neej neeg hais txog txoj kev sib daj sib deev no ces caw nej los koom kuv tau nyob rau hauv no thiab. Zaj me neej neeg uas kuv yuav muab hais nyob rau tom ntej no mas kuj yog muab tuaj ntawm ib tug txiv tsev tuaj. Tus me txiv tsev koj kuj tau hais tias, thaum kuv tseem yog ib tug hluas nraug ces kuv kuj mus tham kuv tus poj niam. Tab sis thaum no kuv mus tham kuv tus poj niam ces kuj tsis yog hais tias yuav yog thawj thawj zaug uas kuv mus pom kuv tus poj niam es kuv tham. Thaum xub xub lub hauv paus ces kuj yog kuv mus pom kuv tus niam hluas nrog ib tug phooj ywg. Ces thaum no kuv kuj nug nws hais tias ua li ntawd puas muaj hluas nkauj lawm. Ces thaum no tus phooj ywg ntawd los kuj yog kuv ib tug phooj ywg thiab, ces nws kuj tau hais rau kuv hais tias, yog hais tias kuv tsis muaj hluas nkauj tham ces kom kuv mus tham nws tus niam laus. Ces thaum no kuv kuj tau nrog nkawd mus. Tab sis thaum ntawd kuv yeej hnov kuv tus poj niam hais rau kuv ib zaug lawm hais tias, nyob li kuv tus niam hluas ces nws yeej pom kuv, nws yeej nyiag nyiam kuv lawm. Tab sis nyob rau thaum ntawd ces kuv kuj nrog nkawd mus. Kuv kuj nrog nkawd mus ces kuv kuj mus pom nws tus niam laus uas yog kuv tus poj niam ntawd. Ces kuv mus pom dheev kuv tus poj niam ces zoo nkaus li kuv kuj nyiam thiab coj tau xeeb ceem li kuj haum kuv lub siab thiab. Ces kuv kuj mus tham kuv tus hluas nkauj ntawd, kuv mus tham kuv tus poj niam ib zaug ces kuv kuj rov qab los. Thaum kuv rov qab los txog tsev ces kuv thiaj xav tias ua li cas kuv tus hluas nkauj yuav coj tau lub xeeb ceem haum kuv lub siab ua luaj li. Tej zaum ntshe kuv yuav hais kuv niam thiab kuv txiv nkawd, yog hais tias nkawd kam kuv yuav poj niam tej zaum kuv yuav mus yuav. Ces thaum no kuv twb los nrog kuv niam thiab kuv txiv nkawd tham ces nkawd kuj hais tias me tub, koj los kuj loj hlob tiav txiv lawm thiab ces koj yuav mus yuav nyab los kav tsij mus. Pom tus twg zoo mam li los hais wb ua niam ua txiv, wb mam li mus hais rau koj. Ces thaum no thiaj ua rau kuv qab siab hlo ces kuv thiaj rov qab mus tham kuv tus hluas nkauj. Tab sis muaj qee zaum kuv mus nrog kuv tus hluas nkauj los yog kuv tus poj niam nyob, ces kuv tus niam hluas ntawd mas yeej nrog wb nyob, yeej nrog wb tham txhij tog txhij peg. Ib ntsis ntev loo ces kuv tus poj niam hais rau nws tias mus pw mas cas koj pheej tsis mus pw, ces nws mam li sawv nav mus pw lawm xwb. Tab sis muab saib mus saib los nyob li kuv tus niam hluas zoo nkaus li nws yog ib tug neeg tsis tshua txwm pua pes tsawg. Thaum twg yog tias nws nrog yus tham lawm ces nws tsis nco qab txog dab tsi li ces nws cia tham yam muaj siab hlo li lawm xwb. Muaj ntau zaus kuv tus poj niam thaum ntawd tseem yog hluas nkauj ces nws kuj cem kuv tus niam hluas ntawd hais tias kom kav tsij mus pw txhob tham ntau ntau, nyob tsam luag tej laj laj mloog, nws kuj tau cem ntau zaus li ntawd rau. Tab sis nyob rau thaum ntawd los yus kuj tsis nco qab ram dab tsi thiab, yus kuj xav hais tias tej zaum yog me nyuam yaus tsis tau paub tab, tsis tau paub xav dab tsi es tham txog qhov twg los ces cia li tham mus li, tej zaum yeej yog tsis tau paub tab xwb. Tom qab uas kuv tham kuv tus hluas nkauj tau ib lub xyoos, ces kuv txawm hais rau kuv niam thiab kuv txiv hais tias kuv yuav mus yuav. Ces kuv niam thiab kuv txiv txawm hais rau kuv tias yog li ces kom mus hais hlob lawv ob peb leeg tso lawv nrog kuv mus coj. Ces thiaj li tau mus thov hlob lawv thiab thov tau ob tug tij laug ces lawv thiaj li nrog kuv mus coj kuv tus poj niam. Ces peb thiaj li mus hais tau kuv tus poj niam los rau kuv yuav lawm. Ces thaum no peb mus noj tshoob, ces peb mus noj tshoob ces zoo nkaus li kuv kuj tsis paub thiab, tab sis nyob tom qab no luag tej kuj tham tias nyob li kuv yuav kuv tus poj niam lawm ces kuv tus niam hluas kuj mob mob siab kawg nkaus. Kuv tus niam hluas kuj mus hais rau tej neeg zej zog hais tias nyob li kuv tus poj niam tus txiv los yog nyob li niam laus tus txiv, ces twb yog nws xub tham nws xub pom lawm, tab sis ua li cas tus niam laus txawm mus yuav lawm thiab. Yeej hais li ntawd rau tej neeg zej zog ces luag yeej hais li ntawd ncha ntws rau kuv tus poj niam thiab. Tab sis kuv tus poj niam los nws kuj tsis xav dab tsi, nws kuj hais tias nyob li nws tus niam hluas ces yog niag neeg tsis tshua txwm pua, tham dab tsi ces cia li tham xwb. Ces tej zaum yog nws lam hais xwb. Kuv tus poj niam nws kuj los tham qhia li ntawd rau kuv thiab, tab sis kuv kuj tsis paub qhov tseeb xyov yog li cas tiag. Tej zaum xyov yog nws nyiag nyiam yus los yog nws yog neeg tsis txwm puas. Ces thaum no kuv yuav kuv tus poj niam ces peb twb ua tshoob tag rov qab los, ces kuv rov qab coj kuv tus poj niam wb mus saib niam tais lawv dua. Ces ntau zaus uas wb rov qab mus saib niam tais lawv mas yus mus txog mas nws ib hais lus luag ntxhi rau yus xwb. Yog li kuv tus niam hluas ntawd mas yeej yog hom neeg kheev tham thiab yog hom neeg tham lus ces yeej tham ntau ntau. Ces yus mus tshwm plaws xwb ces yeej hu yus luag ntxhi, txiv laus koj tuaj los? Es koj mus tau peb hnub no lawm koj nco nco peb koj tuaj saib peb los? Yog hais tias koj tuaj saib peb ces peb twb nco nco koj kawg thiab mas txiv laus, kav tsij tuaj, peb twb nco nco neb kawg nkaus li. Neb niam mus tau ntev ntev lawm es peb twb nco nco neb kawg nkaus li, kav tsij tuaj saib peb mas. Mas nws hais lus luag ntxhi ho hais lus mos mos li ntawd rau yus xwb. Muaj qee zaus hais ntau dhau yus kuj tsis pom qab teb li lawm. Muaj qee thaum ces yus kuj teb tias yog mas twb nco nco nej thiab thiaj li rov qab tuaj saib nej os. Yus tsuas teb nyuag los li ntawd ces yus cia li dua hauv tsev lawm xwb. Tej thaum yus mus zaum ntawm tej nrog niam tais los yog nrog dab laug yawm txiv lawv tham, mas nws yeej los zaum ze yus ntawd mas yeej luag ntsia ntsoov yus. Mas lawv tham dab tsi los nws yeej txais nkawd nkaus teb, mas nws yeej hais tag mas yog txiv laus yog no rau yus xwb. Yus niag txiv laus tsis teb kuj tsis khwm, yus lam teb tias aws los yog yus lam teb tias ua li mas no rau nws xwb. Tab sis yus mas nim txaj txaj muag rau tej dab laug tej yawm txiv lawm. Ho muaj qee thaum ces rau tau mov, niam tais los yog yus tus poj niam lawv rau tau mov ces lawv tias noj mov. Tej dab laug lawv tias yawm yij los, los peb noj mov. Yus tej dab laug tso tog zom zaws ntag, yawm txiv tso tog zom zaws. Ces lawv hais rau yus tias me vauv los zaum lub rooj no. Yus mus zaum kiag lub rooj twg ces yus tus niam hluas tab sis nqa hlo lub rooj los zaum kiag ntawm yus ib sab ntag. Kuv tus dab laug uas yau kiag kuv tus poj niam ntawd mas yeej cem cem tus niam hluas ntawd kawg nkaus. Mas nws yeej hais rau kuv tus niam hluas tias niag tsov tom tsis txwm puas, ua cas koj tsis paub tab li na? Zaum kom deb yawm yij zog me, cas koj yuav mus zaum ze yawm yij tag npaum ko na? Zaum puag nram tej no, zaum puag tom tej tod los yeej tau los me. No rau nws ces nws mam li sawv nas mus zaum lwm qhov lawm. Tej thaum zoo li no mas yus kuj txaj txaj muag thiab yus kuj laj laj xav rau niam tais thiab yawm txiv lawv. Muaj ntau zaus kuv thiaj hais rau kuv tus poj niam hais tias koj niam, ntshe kuv yuav tsis nrog koj mus saib niam tais thiab yawm txiv lawv lawm. Ces zoo nkaus li niam hluas tsis tshua paub tab pes tsawg. Kuv mus nrog no niam tais thiab dab laug los yog yawm txiv lawv tham mas zoo nkaus li niam hluas tsis tshua paub cai. Niam hluas pheej los zaum ze ze yus, pheej los nrog yus tham txuas lus, mas qee thaum yus kuj txaj txaj muag rau niam tais thiab yawm txiv lawv. Ces tej zaum kuv yuav tsis nrog koj mus, yog tsis muaj hauj lwm tseem ceeb dab tsi ces tej zaum kuv yuav tsis nrog koj mus lawm. Yog hais tias muaj hauj lwm tseem ceeb ces kuv mam li mus, ho yog tsis muaj es koj nco niam thiab txiv lawv xwb ces koj mus xwb. Kuv tus poj niam kuj hais rau kuv tias koj txiv txhob xav dab tsi, kuv niag niam hluas ntawd yog niag niam hluas tsis txwm puas pes tsawg, koj txhob xav dab tsi. Tej zaum nws yeej tsis ua li cas tab sis mas nws yog ib tug neeg uas tsis nco qab nram ntej nram qab thiab nws yog ib tug neeg uas kheev kheev tham lus, tham lawm ces tsis nco dab tsi. Tej zaum yog nws yog niag neeg tsis txwm puas nws thiaj ua tau li ntawd rau koj lawm xwb los koj ua txiv koj txhob xav li cas thiab. Ces kuv kuj xav tias nyaj yuav yog ib yam li kuv tus poj niam hais thiab xwb, ces kuv kuj tsis nco qab rau xav. Ces kuv twb yuav kuv tus poj niam los ces wb twb muaj ob tug me nyuam lawm. Ces thaum no kuv tus niam hluas ntawd yeej tsis muaj txiv yuav, yeej tsis muaj leej twg yuav li thiab. Ces nyob rau xyoo ntawd, nyob rau ob xyoos ua ntej ntawd ces kuv yuav kuv tus poj niam los, ces wb txawm mus ua ib co niag teb dib muag. Ces kuv tus poj niam mus ua tau cov dib zoo zoo, cov dib txi txi kawg nkaus. Ces nyob rau xyoo ntawd ces txawm mus ua tau ib nyuag qhov teb ces cov dib txi txi kawg nkaus ces kuv los yog ib niag neeg muaj muaj hauj lwm thiab kuv tsis tshua mus ua teb pes tsawg, kuv yeej tsis tshua pab kuv tus poj niam es cov dib ntawd. Ces thaum no kuv tus poj niam txawm hu mus rau kuv niam tias, Niam, es kom niam hluas tuaj nrog kuv ev dib muag. No dib txi txi lawm es vauv twb tsis khoom nrog kuv de dib muag li, es kom kuv tus niam hluas tuaj nrog kuv ev dib muag. Ces thaum no niam tais lawv kuj muab tus niam hluas ntawd xa tuaj nrog wb nyob. Ces thiaj li muab tus niam hluas ntawd xa tuaj nrog wb nyob, tuaj nrog kuv tus me poj niam de cov dib nyob rau nram teb nram muag. Ces nkawd kuj niaj hnub mus ev cov dib coj los muag zov rau ntawm kev txhawm rau qhov cov neeg dua kev lawv tau yuav. Ces nkawd ob viv ncaus nkawd niaj hnub mus de dib coj los muag. Kuv ces hnub kuv mus ua hauj lwm ces kuv kuj mus lawm, ho hnub kuv tsis mus ua hauj lwm los yog kuv tsis muaj hauj lwm mus pab kwv pab tij dab tsi ces kuv kuj yog zov me nyuam nyob rau hauv tsev. Ces nyob li kuv tus poj niam thiab kuv tus niam hluas nkawd niaj hnub mus de dib muag. Ces nyob nyob ces txawm muaj ib hnub ces nkawd txawm mus ev tau ib co dib coj los zov rau tom kev. Ces kuv txawm hais rau kuv tus poj niam hais tias, Koj niam, es yog neb tsis ua dab tsi lawm es neb zov dib xwb no ces neb mam zov me nyuam. Es no ntev ntev lawm es kuv tsis tau xyuas neb cov dib es kuv yuav mus luaj qab teb ntug teb nyob tsam ces nas noj noj neb cov dib. Ces kuv tus poj niam kuj hais rau kuv tias, Koj txiv, ua li ntawd los tau kawg, kuv txawm xav tias kuv yuav hais koj tab sis kuv xav tias tsam koj tsis khoom, ces kuv thiaj li tsis tau hais koj xwb. Yog tias no tsim no koj twb tsis ua dab tsi lawm no ces koj no nqa txuas es koj mus luaj qab teb ntug teb rau es nas thiaj tsis noj noj wb cov dib. Ces kuv txawm nqa rab niag txuas mus luaj qab teb ntug teb, tab sis thaum kuv mus ces txoj niag kev fab tsawv tsawv. Ces kuv twb mus luaj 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 txoj niag kev tshwm rau nram teb. Ces thaum no kuv tus poj niam thiab tus niam hluas nkawd nyob rau pem tsev, ces xyov ua li cas kuv tus poj niam hais li cas rau kuv tus niam hluas. Ces thaum no mas cov dib yeej txi txiv ntau ntau kawg nkaus na, ces ntshe kuv tus poj niam hais rau kuv tus niam hluas hais tias nws nyob los nws tsis txawj muag dib ces kom nws tuaj mus ev cov dib, cov dib laus laus ntawd coj los pub npua. Ces thaum no tus niam hluas kuj tias ua li ntawd ces nws mam li ev kawm tuaj mus ev cov dib es phem phem ntawd coj los pub npua. Ces nws txawm ev lub niag kawm ces kuv yeej hnov nws dhia dab dhia tuag tuaj. Ces nws dhia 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 tuaj txog ntua ces nws txawm hu kuv tias, Txiv laus, koj mus los tsis tau, koj puas tseem nyob na? Ces thaum no kuv tseem luaj luaj cov niag tsawb nyob rau sab tid. Ces kuv txawm teb nws tias, Niam hluas, koj hais dab tsi os? Kuv tseem nyob, kuv tseem luaj ntug teb, kuv tseem ntov cov niag tsawb tim no, es koj hais dab tsi? Ces nws txawm hais rau kuv tias, Txiv laus, koj tos kuv, es kuv tsis tau luag na, niam laus kom kuv tuaj ev dib no, koj tos kuv, es kuv khaws dib tau no ces wb mam li mus. Ces kuv hais rau nws tias, Aw, ua li mas kuv twb luaj ntug teb los tshwm ntawm no lawm, no kuv mam li tos koj, kav tsij khaws dib os, es koj khaws no ces khaws kom ntau es kuv ev thiab. Ces kuv lub niag kawm mas thaum kuv tuaj txog pem tsev teb ces kuv yeej muab tso rau ntawm tsev teb ntawm cov luag dib. Ces nws txawm khaws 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 nws lub niag puv ces nws txawm ev nws lub mus tso rau pem, ces nws txawm mus ev kuv lub tuaj khaws. Ces nws txawm ev kuv lub tuaj khaws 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 tau ib kawg mus txog rau pem, ces nws txawm mus zaum rau pem, nws txawm chais ib lub niag dib noj ces nws txawm mus zaum rau pem nyuam tsev. Kuv tus niam hluas mas nws yeej tsis nyiam hnav ris li no, ces nws txawm zaum rau pem nyuam tsev teb ces nws txawm chais lub nyuag dib noj. Zaum tib tug me nrhab ceg kus ho niam tais mas txawb tsaws nyob rau pem xwb. Ces kuv luaj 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 teb tag, luaj ntug teb tag, kuv muab cov niag tsawb ntov tag, ces kuv txawm de tau qhov niag nplooj tsawb kauv kauv hais tias yuav coj los nyob tsam ntsis tau ntim no ntsev ntim kua txob tej mus teb. Ces kuv txawm kauv tau ib niag qhov nplooj loj zog caj npab. Ces kuv txawm nqa qhov niag nplooj ntawd thiab nqa rab niag txuas los zuj zis los txog rau nram qab tsev. Kuv los kuj tsis nco qab yuav tsa muag saib nws li thiab. Kuv los kuj tseem ntsia ntsia cov niag dib ces kuv kuj tsis nco qab saib nws. Ces nws ho hu kuv zog tias, Txiv laus, koj twb los lawm los? Kuv mam tig dheev saib nws na, ua yaum, cas kuv pom mas nws lub me paum mas tib lub me dawb paug ho plaub sib kha xwb. Ces thaum no mas zoo nkaus li yog nws yeej txhob txwm thab yus ntag lauj. Ces kuv tsis pom qab ua cas ces kuv cia nws tias, Yog kawg, kuv twb los lawm, cas koj ho tsis tau mus na? Ces nws tias, Txiv laus, es twb yog kuv tseem tos koj ne, no rau kuv. Thaum uas yus pom dheev nws ntawd ces kuj ua rau yus ceeb nkaus thiab yus kuj xav zoj hais tias ua cas yuav zaum tib tug niag zoo li ntawd xwb, yeej tsis nco qab xav dab tsi li. Tab sis thaum kuv los zuj zus los zuj zus los txog ntua rau ntawm nws, ces nws cia li pw zus pw zus lawm ntag lauj. Ces nws cia li hais rau kuv tias, Txiv laus, kuv mob mob plab li, xyov ua cas kuv noj lub niag dib no txog ib tog no ces mob mob plab li, koj los zaws kuv plab sob. Ces kuv thiaj hais rau nws tias, Ob, niam hluas, kuv los tshwm ntawd na, koj twb tsam hais lus nrov nkha rau kuv na, es ua li cas kuv los txog no koj tam sim mob plab lawm na? Koj mob plab dag xwb pob. Ces kuv niag niam hluas hais rau kuv tias, Txiv laus, kuv mob plab tiag tiag ho. Koj twb yog kiag kuv tus txiv laus na, es koj tseem tsis kam zaws kuv lub plab thiab na. Ib ntsis kuv mus txog tsev ces kuv qhia niam laus tias kuv mob mob plab nram teb, koj yeej tsis zaws kuv li no tiag. Ces tsis pom qab ua cas lauj, ces kuv xav tias kav liam mas yog nws hais li ntawd ces zaws los kuj ib nyuag zaws kom nws zoo siab tso mam mus. Ces nws txawm pw kiag ntawd ces kuv txawm muab nws lub niag plab ib zuaj. Ua cas nws hais tias, Txiv laus, tsis yog tom koj, tom no. Nws muab kuv sab tes ib nyuag zuaj rau sab tav tod. Ces kuv tias, Mob qhov no hauv los? Nws muab ib nyuag zuaj tag. Nws tias, Tsis yog, mob tom no. Rov qab muab kuv sab tes ib nyuag zuaj tod. Kuv tias, Es ua cas koj mob plab txawv luaj mas, mob zoj tod, mob zoj nrad, mob zoj pem li ko mas? Rau kuv tias, Qhov niag no ntawm nws zaum ntawd rau hauv ua lub niag nyuam tsev ntawd mas txawm muab niag ya ntoo coj los teem ces tseem ua niag qhov tsag siab txij li hauv caug thiab os. Ces nws txawm hais rau kuv tias, Koj nqis mus nyob rau hauv mas koj thiaj pom kuv qhov chaw mob mas. Ces kuv txawm rhais kiag ib nyuag ruam mus rau hauv, ib sab taw nyob saud ib sab taw nyob hauv, ces kuv txawm zuaj nws lub niag plab. Ces ua cas nws cia qaws kiag nws daim niag tiab tib lub me paum dawb paug ntag lauj. Ces kuv tias, Ub, niam hluas, ua dab tsi li ko? Ces nws cia li luag luag rau kuv ces nws cia hais kuv tias, Txiv laus, ua mas, kuv twb nyiam nyiam koj es kuv twb nco nco koj es ua cas koj thiaj tsis kam ua kuv ib zaug li ntag? Ces kuv hais rau nws tias, Ub, txhob ua li ko na, koj ua li ko mas koj niam laus paub mas koj niam laus muab wb tua li lauj. Txhob ua li ko. Ces nws hais rau yus tias, Ab, txiv laus, txhob ua li ko mas, cia li ua kiag xwb mas, ua kiag kuv tsis qhia ces niam laus yeej tsis paub li. Thaum no yus yog ib niag txiv neej thiab los, yus hais rau nws tias kom txhob ua li ntawd xwb, tab sis yus tus me kwv ntxawg mas nim sawv tsees li thiab ntag lauj. Kuv tus me qau mas nim tawv li tawv lawm xwb. Ces kuv thiaj xav zoj qhov phem lawm ntag lauj, thiaj li xav zoj hais tias, Ob, tus niam hluas no, ua cas nws yuav xav nrhab rau yus tag npaum li no ces cia muab ua kiag soj. Ces yus cia tsis nco qab xav txog tias nyob tsam ib ntsis muaj teeb meem los yog hais tias yus tus poj niam yuav chim rau yus li lawm. Thaum no ces yus tus noov tawv lawm ces cia li tsis nco qab txog li thiab. Ces thiaj li xav zoj hais tias, txawm yuav yog niam hluas los xij peem ntag, nws thab yus tag npaum no, nws muab los ces ua xwb, tej laus yeej tias nqaij txog ncauj ces noj xwb ntag. Ces kuv thiaj li muab kiag kuv tus me noov thau tawm plaws mas kuv tus niam hluas mas zoo siab li zoo siab mas nim luag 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 luag. Kuv thiaj li muab kiag kuv tus me noov coj los twb kiag rau kuv tus me niam hluas lub me paum dawb paug, kuv saib mas plaub sib kha, kuv saib mas tib lub me npuav txuj txev ntag. Kuv muab twb nkaus rau nws lub me paum ces kuv muab kuv tus me qau coj mus tshiav pem tshiav nrad tag. Ces cas kuv tus me niam hluas lub me paum mas kua mas nim si zim xwb. Ces kuv muab tshiav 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 tib me pliag ces lub me paum tib lub me ntub ntsuav. Ces kuv thiaj li muab kuv tus me qau tib tsij ploj ntais rau pem. Ces kuv thiaj li ua ib siab muab kuv tus niam hluas deev, muab kuv tus niam hluas xoom lwj xoom liam. Kuv muab kuv tus niam hluas xoom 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 ntev loo, kuv tus niam hluas hais rau kuv tias, Txiv laus, koj ua mas zoo nyob tiag tiag li. Tos koj ua zoo zoo los twb yog koj zoo zoo nraug, koj ua kuv thiaj zoo zoo nyob. Kuv thiaj li hais rau kuv tus niam hluas tias, Puas tiag mas, kuv ua puas zoo koj nyob mas? Kuv mloog mas zoo nkaus li kuv ua koj yeej zoo zoo nyob kawg nkaus li. Es puas yog hais tias kuv ua koj es kuv ua thawj thawj teg thiab thawj thawj zaug thiaj li zoo zoo nyob? Kuv hais li ntawd rau nws ces nws nim zoo zoo siab mas nws hais rau kuv tias, Yog kawg txiv laus, kuv es hlob luaj no es twb tsis tau muab leej twg ua ib teg li, twb yog koj ua kuv thawj thawj teg thiaj zoo zoo nyob. Mas ua rau kuv muaj siab thiab ces kuv thiaj muab nws ua. Ua ntev loo lauj, ces nyob rau sij hawm ntawd mas kuj no no thiab ces zoo nkaus li ua kuj tsis sab thiab ces zoo nkaus li kuj los tsis sai li thiab. Kuv muab nws ua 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 ntev loo ces kuv hais rau nws tias, Ob, cas ua ntev tag npaum no los tsis los li ces koj txav pem toj zog kom kuv tau chaw ntiab kuv sib sib zog thiaj los. Ces nws mam li tib tshwb rau pem toj ces nws mam muab nws niag pob tw txav zog pem toj. Ces thaum no kuv mam muab kuv tus noov rov qab los ntxig kiag rau ces kuv mam sib sib zog xoom ces kuv xoom tag nrho kuv lub me zog txiv neej ntag. Kuv muab nws xoom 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 mas zoo tiag tiag li thaum kuv cov niag kua yuav los mas kuv mloog mas ob yau ntiaj teb no mas ntshe tsis muaj ib qho zoo npaum li. Kuv ua kiag kuv tus poj niam twb tsis muaj ib zaug yuav zoo npaum kuv ua kuv tus niam hluas thiab. Thaum cov me kua los tag nrho rau hauv ua rau kuv lub zog ntaug kiag. Ces wb ua tag ntawd ces kuv thiaj hais rau kuv tus niam hluas hais tias kom wb los tsev. Tab sis kuv tau hais rau kuv tus niam hluas hais tias, Niam hluas, wb ua zaum no xwb wb txhob ua ntxiv lawm. Koj puas paub hais tias yog plaub yog ntug xwb, yog koj tsis muab rau kuv ua los yog koj tsis cuab kuv pom ces kuv yeej tsis ua thiab. Tab sis kuv yog ib tug txiv neej, yog pom paum lawm ces kuv qau yeej tawv. Ces koj muab rau kuv ua tag lawm ces koj mus thib no ces koj yuav tsum tsis txhob hais dab tsi kiag li koj tus niam laus thiaj tsis paub. Yog hais tias thaum koj tus niam laus paub lawm ces wb yeej kawg tuag xwb. Ces kuv tus niam hluas hais rau kuv tias, Txiv laus, ua li mas kuv mus es kuv mam li txhob hais, kuv mam li txhob tham dab tsi li, nyob tsam ces niam laus paub es kuv mam li txhob hais dab tsi li. Ces thaum no kuv thiaj hais rau kuv tus niam hluas hais tias, Yog li ces koj ua ntej, ib ntsis kuv mam li los. Ces kuv tus niam hluas zoo siab hlo thiaj muab kawm ev hlo ces nws thiaj li los kiag ua ntej lawm. Nws los ua ntej lawm ces kuv mam li xav tias, Ob, cas ib sij huam xwb yus cia muab yus niag niam hluas deev tag tiag. Nyob tsam ib ntsis yus niag niam hluas niag txiv txwm puas, tsam ib ntsis nws lam hais li cas yus tus poj niam paub mas ntshe yus tuag xwb lauj. Kuv mam li xav tau li ntawd. Ces ua li cas kuv rov qab los txog ob peb hnub tom qab xwb, kuv ntsia mas kuv tus me niam hluas mas nws hais lus ntsia ntsoov kuv mas hais lus luag ntxhi xwb ntag. Thaum no ces zoo nkaus li kuv tus poj niam txawm xoom xaiv wb lawm ntag lauj. Kuv tus poj niam xoom xaiv wb lawm ces kuv tus poj niam txawm hais rau kuv tias, Koj txiv, puas yog tias kuv tus niam hluas neb muaj dab tsi lawm? Ua li cas neb mam nim hais lus luag ntxhi ho sib ntsia ntsoov xwb? Ua zoo tsam ib ntsis ces koj tsis muaj chaw nyob os. Kuv tus poj niam hais li ntawd rau kuv, ces thaum no kuv ntshai heev lauj, kuv ntshai tias tsam ib ntsis kuv tus poj niam paub. Ces thaum no kuv thiaj hais rau kuv tus poj niam tias, Koj niam, niam hluas wb twb tsis tau muaj dab tsi. Tab sis yog koj hais tau lo lus ko rau kuv lawm ces koj yeej xav tias tsam ib ntsis niam hluas wb muaj dab tsi, ces koj cov dib los twb dua nyob lawm ces no koj muab niam hluas xa mus tsev. Koj muab niam hluas xa mus tsev tso es ntu no los kuv twb tsis muaj hauj lwm dab tsi khuam lawm thiab ces kuv mam li nrog koj ev koj cov dib xwb. Ces thaum no kuv tus poj niam tias, Ua li ntawd los mas, yog tias koj hais li ko los kuv mam muab niam hluas xa rov qab mus tsev. Ces kuv tus poj niam mam li muab kiag kuv tus niam hluas xa rov qab mus tsev. Thaum no kuv tus poj niam muab kuv tus niam hluas xa mus ces kuv tus niam hluas yeej tsis kam mus tsev li lawm thiab. Kuv tus niam hluas hais tias yuav nrog wb nyob, yuav nrog wb ev dib, nrog wb ev dib tag yuav nrog wb faus teb es tsis kam mus tsev. Ces kuv tus me poj niam hais rau nws hais tias kom nws rov qab mus tsev ib ob hnub, nws mam rov qab tuaj. Twb yog niam lawv hu tuaj hais tias muaj hauj lwm tseem ceeb yuav ua es kom nws mus tsev, es nws mus tsev mus ua txoj hauj lwm ntawd tag es niam lawv mam li xa nws rov qab tuaj. Ces thaum no kuv tus niam hluas ntawd thiaj li kam mus tsev, ces kuv tus me poj niam mam li muab kuv tus niam hluas xa mus tsev lawm. Ces txij li thaum ntawd los ces kuv ntshai li ntshai, ces kuv yeej tsis kam yuav tuaj nrog kuv tus poj niam tuaj mus saib niam tais lawv li lawm. Kuv nim xav zoj hais tias nyob tsam ib ntsis kuv tuaj kiag ces ho muaj teeb meem tshwm sim li cas los yog kuv tuaj txog ces kuv niag niam hluas ho yuav tham li ub li no, ces ua rau kuv txaj muag thiab kuv yuav puas kuv lub phees uas kuv nrog kuv tus niam hluas pw nyob rau nram teb. Ces tom qab ntawd kuv tus poj niam hais rau kuv hais tias kom kuv nrog kuv tus poj niam tuaj mus saib niam tais lawv. Ces kuv yeej hais rau kuv tus poj niam hais tias kuv tsis nrog kuv tus poj niam tuaj mus saib niam tais lawv. No yog kuv tus poj niam yuav tuaj ces kom nws tuaj xwb, yog muaj hauj lwm tseem ceeb ces kuv mam li tuaj. Ces muaj ntau niaj ntau zaus kuv tus poj niam tuaj mus saib niam tais lawv los kuv yeej tsis kam tuaj li lawm. Vim rau qhov tias yeej ntshai tus niam hluas ces yeej ntshai tiag tiag li. Xav txog thaum nrog nws sib ua nyob rau nram teb ces yeej zoo nyob kawg nkaus li. Tab sis xav zoj tias yog plaub yog ntug xwb ces yeej ntshai kawg nkaus. Tab sis yus yeej zoo siab twj ywm rau hauv yus lub siab hais tias sim neej no yus tau yus tus niam hluas ib teg ces yeej zoo siab kawg. Tom qab kuv thiab kuv tus poj niam wb ua neej los tau xya yim lub xyoo, ces xyov yog ua li cas kuv tus poj niam wb pheej tsis tshua sib haum pes tsawg. Ces thaum no niam tais thiab yawm txiv lawv thiaj li tias yog wb lub neej tsis sib haum ces cia wb muab sib txhem tso wb nyias nyob nyias. Kuv kuj tsis kam, kuv yeej hlub hlub kuv ob tug me nyuam kawg nkaus, tab sis vim rau qhov kuv tus poj niam los nws cia li tsis muab me nyuam rau kuv li lawm thiab. Ces nws hais rau kuv hais tias kuv pheej yog ib tug neeg uas nyiam nyiam mus tham hluas nkauj thiab kuv yog ib tug neeg uas pheej mus ua hauj lwm rau zej rau zos, mus pab kwv pab tij lawv tas hnub tas hmo xwb, yeej tsis los ua hauj lwm rau hauv vaj hauv tsev, los yeej tsis los pab kuv tus poj niam li. Kuv tus poj niam txawm yuav ua hauj lwm qhov sib qhov hnyav los yeej yog nws ib leeg tag nrho xwb, ces nws tsis xum yuav kuv lawm. Ces nws hais li ntawd ces niam tais thiab yawm txiv lawv cia li npo nws lawm. Lawv cia li hais tias yog li ntawd tsis yuav lawm ces nrauj xwb. Ces lawv cia muab kuv tus poj niam wb lub neej sib txhem sib nrauj lawm, ces cia ob tug me nyuam nrog kuv nyob. Yus ua ib lub neej nyob los yog ib sim neej nyob xwb, yog hais tias yus lub neej zoo zoo, yus lub neej tsis puas, ces txawm phem thiab txawm zoo los yus yeej npog twj ywm cia, yeej tsis muab piav qhia rau neeg ntiaj teb. Tab sis vim hais tias yus lub neej tsis zoo, lub neej mus tsis tau, lub neej tsis kawg lawm, yus thiaj li muab yus lub neej coj los piav ua dab neeg qhia rau ntiaj teb. Thaum kawg yus kuj zoo siab twj ywm hais tias tsis kam yuav yus los kav liam, niam laus los yus twb tau ua, niam hluas los yus twb tau ua lawm ces kav liam puas chawj. Ib tsoom niam tsoom txiv thiab ib tsoom me phooj ywg txhua leej txhua tus, zaj me neej neeg niam hluas nrhab rau txiv laus ais mas zoo nyob kawg. Kuv muab hais los tso tseg txij no xwb, ua tsaug ntau.